Zihlalele ovalweni izinyanga zase-KZN wey'ngane zakwethu emva kokuthi kudutshulwe inyanga-ke laphana wey'ngane zakwethu edume ngokucupha amathuna-ke laphana wey'ngane zakwethu ingagqoke lutho-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Inkulu-ke indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Kudutshulwe kwabulawa inyanga edume ngokucupha amathuna ingagqokile ke la. Uzokhumbula ukuthi le nyanga yaduma kakhulu ke laphana wey'ngane zakwethu lapho khona isemngcwabeni emini ingagqokile ke laphana wey'ngane zakwethu icupha ithuna idansa ingambethe ke laphana wey'ngane zakwethu. UNomzane Bhekumuzi Shandu waseMandeni udutshulwe ngoyaba ke lwezinhlamvu wey'ngane zakwethu ngenkathi asemzini wakhe. Kuthiwa kufike abalisa ababili bafike bavulela ngenhlamvu ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukwazi uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucinezele subscribe, ucinezele nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha. Siyi-channel ehamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.